Assalamualaikum rekan gabung kamera. Nah, kali ini kita akan unboxing lampu Red Hat Spotlight. Nah, ini lampu LED, bisa memakai listrik. Nah, depannya ini bisa bandor, bisa dibuka dan bisa ditutup. Terus di bagian belakangnya itu menggunakan tenaga listrik. Bagian bandornya itu bisa dibuka dan bisa ditutup untuk memfokuskan cahaya rekan. Kita tes dulu ya. Nah, ini udah kita hidupkan, dia bisa powernya bisa diatur, dibesarkan dan dikecilkan. Terus dia bisa dimmer juga, bisa warna terang putih dan warna sedikit kekuning-kuningan. Nah, temperaturnya ya bisa diatur rekan. Nah, buat rekan-rekan yang berminat dengan lampu Red Hat ini, boleh mampir ke lapak kita atau hubungi Bang Agam aja via Instagram atau WA. Terima kasih.